E khublei step ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, hei yatoh wa em i kreh wa lait neibynta kiwa ym em khih em kreh, kiwa kwah sakhiat u yoh khih yoh kreh, wei kiwa kwah leh u em ya i kyrdan wa heh. Ini i kreh toh i kreh permanent ha kawi ka semi government company, kawa tip kam ka Resolve Improve Life. Ki post wa lait toh assistant, advisor, office work supervisor, wa stock provider. Ha kawa daw em leh ka training wa tbian kawa daw e ki ya phi, neitæ i daw ye phi u apply wat lada ym em experience phi leh. Wei kiwa ye u apply ya ini i kreh toh kiwa da dep pass class 8 chaneiñ, wei ym em age limit. Hei yatoh wan wa ka tulop, daw yoh phi nadooh 16,000 hadooh 30,000 tyngka chi bnai, chong ha ka position wa kreh phi. Neibynta kiwa wan na jngai leh ym boi awri, neibhah da em ka hostel kawa jar jar ya ki chynrang wa ya ki kynthai leh. Wei kiwa boon hi kiwa kreh ha kani ka company toh ki Khasi wa ki Pnar, wei ki heh yong kani ka company leh boon ki Khasi wa ki Pnar. Kamtæ daw yoh lok wei daw yoh support bha phi. Hei yatoh wa ki documents wa emkaam toh ka Aadhaar card, marksheet yong class 8 chaneiñ, EPIC card, wei lada ym em EPIC card phi ye phi leh u submit da ka yong kiwa ha yung ha sem yong phi, neitæ wan wa ka PAN card lada em phi. Kani ka semi government company da emkaam smat ko 50 ngut ki chynrang wa 50 ngut ki kynthai, wei first come first serve. I thaw wa em kani ka office toh ha Guwahati, wei yow yoh ya ka yutip wa kham bniah chooh chooh, ye phi u phone ha uni u phone number, 7640856176. Tæ ham pynslem de, phone kattæ wot khnang wa yow man phi kiwa nyngkong wow yoh ya i kreh wa pura. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like wei share ya ki video. Khublei chiboon.